Mandi, Daria! Mandi, Chiara, benvignude. Graciis. Sâstu, prime o ai cjalât fûr de barconete e o ai amirât i biei colôrs dal autun parsore des fueis. Stant che vuê al plûf e no si pues cjapâlis sù, o ai pensât: parcè no fâ un biel librut a forme di fuee cun ducj i colôrs dal autun, cu lis pagjinis che a passin dal vert al zâl e po dopo al narançon e al ros. Uh, Daria, cheste e je propit une biele idee. Rilassante, divertente e une vore origjinâl. No viôt la ore di scomençâ. Soi propit contente che ti plasi la mê idee. Però cumò o vin di dâsi di fâ, eh? E voaltris fruts? Volêso provâ a fâ insiemi a nô chest biel librut fuee? Bon, alore, segnaitsi chescj passaçs. Ce che al covente: fuarpis cu la ponte taronde, cole viniliche di dâ sù sui sfueis, sfueis di cartoncin narançon, ros e vert, tempare zale, colôr a cere maron, lapis, penarei neri, maron, ros, narançon e vert, sfueis blancs pes pagjinis, une cuardute o spali piturât di vert o lane verde. O disegnarìn la sacume de fuee parsore di un sfuei di cartoncin narançon. O copiarìn la fuee parsore dal sfuei blanc e o tornarìn a copiâ il contor de fuee par cuatri voltis, in mût di rivâ a otignî cuatri fueis pagjinis blancjis. O colorarìn une fuee cu la tempare zale, une altre cul pastel a cere maron. O taiarìn cumò il cartoncin ros e chel vert a cuadrei. Parsore di chês altris dôs fueis o darìn sù la cole. Po dopo, parsore di une, o fasarìn un biel collage tacant i tocuts di cartoncin ros, un dongje di chel altri. E parsore di chê altre o fasarìn la stesse robe cui tocuts di cartoncin vert. O lassarìn cumò suiâ dutis lis pagjinis e cuant che a saran sutis lis metarìn une parsore di chê altre in chest ordin. Sot la maron, parsore de pagjine maron chê rosse, parsore di chê rosse chê narançon, parsore di chê narançon chê verde e parsore di dutis la cuviertute zale. Su chê zale o scrivarìn cul penarel colorât vert, ros, narançon o maron, cemût che o volês, librut fuee. Cul spali piturât cu la tempare verde o cuntun fîl vert, o learìn i pecoi des fueis e o varìn otignût il nestri biel librut fuee cun dentri i colôrs dal autun.